Minta SD? Ndak, Madon jelek. Loh, kurang ajar. Belari pulo dio. Caknyo Madon lagi buntu. Ah, kolak ya. Aduh. Aduh, pakai nyampak pulo nah duit. Ah, keleceran laju. Masih wangi dari bank. Is, tuo ni, pamit duit dio. Jingoklah kau uban kalu aku lah gajian. Nah, kau ganti anakku pulo. Nah, nyampak pulo duit aku. Madon bagi-bagi duit. Duit gajian aku.